Wel, dal yn eith draw I gwrdd ag aelodau o'r Brigad Dan yng Ngogledd Cymru I glywed mwy. Mae ardal Gwasanaeth Tân Gogledd Cymru yn 2,400 o filltiroedd sgwâr. Mae'n un o'r ardaloedd daearyddol mwyaf I gael ei wasanaethu gan unrhyw wasanaeth tân yn Prydain. Felly mae gofyn iddyn nhw gael amrywiaeth o sgiliau o amddiffyn pobl I amddiffyn anifeiliaid. Mae yna tua 20 o achosion o achub anifeiliaid mawr yma yn y Gogledd bob blwyddyn. Ceffylau, gwartheg a defaid ydyn nhw'n bennaf. Ac mwyn gwneud y gwaith yma, mae rhaid cael sgiliau arbenigol. A dyna pam bod Gwasanaeth Tân y Gogledd wedi sefydlu uned achub anifeiliaid mawr yma mae Colwyn. A heddiw, maen nhw'n cael diwrnod o hyfforddiant. Maen nhw'n baratoi heddiw, hyfforddi ar gyfer be? Be maen nhw'n baratoi a be sy'n cael ei ddangos yma ydy credu bod yna ceffyl wedi cael ei hun mewn I helynt mewn I ffoes sy'n llawn dŵr. A wedyn be maen nhw'n neud ydy practisio efo'r offer sgynnyn nhw I greu ffram maen nhw'n wedi rhoi codio uwch ben y ceffyl a wedyn drwy raid bregus ar y ceffyl codi'r anifel allan o'r ffoes a rhaid o'n ôl ar y tir. Felly mae hyn yn gallu gweithio ar gyfer gwartheg a defaid hefyd? O, yndi. Maen nhw'n gallu addasu be maen nhw'n neud fan hyn heddiw I gyfarfod efo'r be maen nhw'n wynebu ar y diwrnod. Pa mor anodd ydy achub anifel mor fawr a chyffyl? Wrth gwrs, mae yna broblemau efo achub anifeiliaid. Unwaith maen nhw mewn helynt, mewn ffoes, maen nhw'n ymateb yn wahanol I be fasen nhw ar dir. A'r broblem mwyaf ydy dych chi methu siarad efo'r anifal a gael ei ddeall be dych chi yna I wneud yn yna helpu fo. Mae'r anifal yn didio gael ei hun allan a peryg ydy bod nhw'n mynd I wneud gicio neu cnocio pobl sy'n na'n trio helpu nhw. Bod pob Gwasanaeth Tân ar draws Cymru yn derbyn hyfforddiant I achub anifeiliaid mawr, dim ond tîm o 10 a 20 mae Colwyn sydd yn arbenigo yn y maes. Heddiw mae 8 ohonyn nhw'n ymarfer. Maen nhw'n derbyn 2 fath o hyfforddiant. Yr ymarfer yma yn yr orsaf dan ac ymarfer ar fferm mwyn iddyn nhw ddod yn gyfarwydd ac ymddygiad anifeiliaid. Reit, mae'r ceffyl yn stoc yn y ffoes, felly mae gen I 2 dîm yma, mae gen I dîm sy'n delio hefo'r anifel ei hun a tîm sy'n setio fyny beth ni'n gael A-frame. Mae rhaid I aros o'r ochr saff yr anifel, sef ddim mynd yn ôl y coesau a'r pen. So mae pob peth yn gostio gael ei wneud o'r cefn. Da ni'n ymarfer bob mis ar y ceffyl. So da ni'n gael mewn I routine really, o gwybod be I wneud mwyn I fod yn saff pan da ni'n mynd allan I achub anifeiliaid yn y byd. Ac yn amlwg ceffyl cogio ydy hwn, mae o'n dawel braf. Ond mae anifeiliaid go iawn yn mynd I fod yn dipyn gwahanol. Yndyn. Da ni fel arfer yn gofyn am vet I ddod yna ar y sîn yn syth bin mwyn sedeitio fo. Neu da ni ddim yn mynd yn agos i'r anifel tan i'r vet ddod. Oes na achosion sydd yn anoddach na'i gilydd I chi? Oes, really. Slurry pits o Ffermio, bethau felly. Mae rhaid ni roi gwisg special o dry suit maen nhw'n gael nhw. So fi ni gael contamination, ia. A da ni'n gosti roi fel rescue path allan lle da ni'n chwythio fyny mwyn I fedru gerdded ar ei hyd o I mynd at yr anifel, so mae hwn yn cymryd amser I ddech eto ynddo. A pit slurry, wrth gwrs, yn peryglu'ch bywyd chi hefyd? Ynddi. Dych chi'n gwybod pa mor ddefndio neu'n byd felly ynddo. So, a mae bob fath o bethau'n gallu bod yn y pit slurry hefyd. Ers dechrau y cynllun yma yn y Gogledd yn Hydref 2009, maen nhw wedi derbyn 25 olwadau. Un o'r ffermwyr sydd wedi cael defnydd o'r gwasanaeth ydy Tom Hughes o fferm Porth yr Hirfaen, Treflus Porthmadog. Mae o'n cadw gwartheg magu a defaid, ac ym mis Mehefin eleni, bydd rhaid iddo ddeialu 999 a galw am gymorth. Be ddigwyddodd hefo'r bystach? Wel, dod yma bob bora I roi bwyd iddyn nhw, a dyn cyfrin wrthyn nhw I mewn. A mae yna 3 ar ôl, a am hynny'n iawn, mae dwi, 3, dim ots, os oes o 1, mae'n ddrwg. Anyway, peth oedd rownd y gongol, ond y 2 arall, a wedyn, yna ddechrau panic wedyn. A fel o'n i'n mynd heibio'r slurry pit, fe welwn ni yn ei ganol o, wrth ben I fyny, ond y bystach. Panic station wedyn go iawn doedd. Mi jyst ffonio'r fire brigade a mi ddoth rhogia yma mewn I 20 munud o port.
yn y cyfamser, mae'n siŵr bod nhw wedi ffonio yr uned yma o Colwyn Be, hyn sy'n Achub Anifeiliaid, lle de. Oedd nhw yn asesu'r job i ddechrau wedyn, ac oedd y pethau gynnu nhw, yr inflatable pethau yma hir yma, ac oedd nhw'n llenwi hi yn gad o'na. A rhoi ti ar y slurry, llenwi'r llall wedyn, mynd ar hyd honno, a rhoi honno draw at y bustach, a wedyn gathon ni raff am iwddw fo wedyn. Gathon ni dynnu, pawb yn tynnu, mi droion ni ar rown, a'i dynnu fato ni, ond oedd o'n methu dod trwy'r slurry. Wedyn, rhaid mynd yn ôl wedyn a cael y pethau yma gyda nhw, rhyw pethau piga special, a piga ar haw, a wneud channel, a wedyn, rhaid beth am penffrwyn ar ei benno wedyn. Lle bod, cos oedd yr haff yn tynhau, oedd o'n dechrau mygu braidd, neu dechrau tagu, lle. So, mewn, mewn awr ar ôl nhw gyrraedd oedd allan o fyna. Pa mor werthfawr ydy'r gwasanaeth yma? O, mae o'n amrisiadwy, dydy. Swn i wedi colli bustach, o'n i cael 800 amdano fo'n brincir. Swn i wedi colli 800 person. Mai ymarfer gydag anifail cogio ma nhw heddiw, mae'n cymryd sgil arbennig iawn a llawer o amynedd i'r dydffoddwyr tân wneud y gwaith yma. A dwi'n siŵr i ffermwyr y gogledd sydd yn magu ceffylau, gwartheg a defaid bod gwybod bod uned fel hyn ar gael y mae Colwyn yn rhoi dipyn o dawelwch meddwl.